Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim-aaraştırma merkezi gagauz dilinin en önemli soruşların birini, terminologiyayı kaldırdı. Tombarlak masada pay aldılar bilim adamnarı, aaraştırıcılar hem üüredicilär. Herbir dilin ilerlemesi için leksika uurunda eni terminnär lääzım peydalansınnar, nışannadı Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim-aaraştırma merkezin başı İrina Konstantinova. Gagauz dili çok genç bir dil olarak, terminologiya uurunda da çok daa eni-eni adımnar atêrlar. Bilersiniz, biz birçok sfera için sözlüklär hazırlêêrız. Bizim uzmannarımız karşılaşêr çok problemalarlan, ani birçok terminimiz yok. Onnar lääzım girsinnär. Ama nesoy termin kullanmaa, nasıl onnarı kullanmaa, ne türlü afiks koymaa, hem nasıl uygun bizim dilimizä olsun deyni. Bunun için biz düşündük ki lääzım tombarlak masa geçirmää. Bilim-aaraştırma merkezindä terminologiya bölümü son yıllarda büük bir adım ileri bu uurda yaptı, çıkarıp bir sıra tematikalı terminologiya sözlüklerini, nışannadı İrina Konstantinova. Her yılın çıkarêrlar birär bülten eni terminnärlän, angılarını bulêrlar kendi iş zamanı içindä, hem dä eni o folklor materiallardan, angılarını biz toplêêrız daa eskilerdän, analiz yapêrız, hem dä oradan çıkarêrız bu terminneri, angıları şindi kullanılmêêr. Gagauz terminologiyasının ilerlemesi strategiya davaların arasında bulunêr. O gagauz dilin kurulmasına hem ilerlemesinä kolaylık verer. Bununnan bilä ama dilimizä eni terminologiyayı da geliştirmää lääzım, nışannadı Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim-aaraştırma merkezin dil, literatura hem folklor bölümün bilim izmetçisi Petri Çebotar. İlkin lääzım terminologiya toplamaa onnarı, o sözleri, o terminneri, ani eskidän taa varmış, da şindi unudulmuş yarısından zeedesi, kullanılmêêrlar. O terminneri lääzım toplamaa da ayırı-ayırı, bana görä, lääzım çıkarmaa onnarı küçük-küçük sözlücek gibi. Bana kalsa, ilkin korumaa lääzım eskileri, sora enilärlän bakêrız, bizdä, bizim dilimizdä yok, ozaman varınca almaa. Ya moldovancadan, ya türkçedän, ya rusçadan, ya yabancı bir dil, ne deyni, eni terminnär, eni olaylar, eni sferalar girer yaşamamıza. Belli ki internet lafını yakışmêêr kendimiz düşünelim, o var dünnedä, her erdä, herbir halkın aazında bir türlü. Bu bir kısa bir örnek. Hem buna görä lääzım yavaş-yavaş, ama çok termin alarsak, biz kendimiz dä bulamayacez ucunu. Onuştan lääzım bu işi yapmaa eni konu. Uygun mu bizim dilimizä, bizim sölentilerimizä? Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim-aaraştırma merkezi terminologiya bölümü 2020-ci yıldan beeri işleer. Bu yılların süresindä yapılan aaraştırmakların sonucu türlü uurlarda tematika terminneri sözlüklerinä döküldülär. Bu işi ötää dooru uygun hem dooru geliştirmää deyni Gagauziyada terminologiya politikası kurulsun lääzım, nışannadı Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim-aaraştırma merkezin başı İrina Konstantinova. Bir rezolüţiya kabul edelim. Bu rezolüţiyaya görä dä plan olarak yapalım kendimizä, kuvetli olarak kuralım kendimizä Gagauziyanın bir terminologiya politikasını. Oturuşun süresindä teklif edildi tek terminologiya sözlüünü kurmaa hem bu uura üüsek uurda bilim adamnarını çekmää. Oturuşun paylanannarı nışannadılar, ani terminologiya bölümün ilerlemesi gagauz dilini korumasında hem dil ortamın kurulmasında önemni eri kaplêêr. Toplantının sonunda kabledilän rezolüţiyaya görä seçildi karar 2025-ci, 2030-cu yıllara gagauz terminologiyasını ilerlemesi devlet programasını işletmää hem kabletmää. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.